Angaman. Alors, voilà qu'on refait le banquet à la Platon, mais cette fois avec des femmes. Seulement des femmes. Seulement des femmes, on a gagné. Oui, oui. Après tant de siècles. Après tant de siècles, on a gagné tout de même le droit de parler de l'amour. C'est venu au bout d'un certain temps. Mais pourquoi ils parlaient que de l'amour pendant les banquets? Oui, je demandais ce qu'est l'amour. C'est le désir du beau, le désir de l'autre, c'est de la philosophie. C'était allé très loin. Est-ce que le désir, de désirer ainsi, le désir autrement, seulement oui, ça? Le désir physique, le désir d'un autre, mais il pensait que le désir d'un autre, c'était le désir d'accéder à la beauté, parce qu'on trouvait quelqu'un beau, on l'aime parce qu'on le trouve beau, on l'aime parce qu'on le trouve extraordinaire. Est-ce que la beauté primait quand même? La beauté primait la philosophie, beaucoup plus à mon avis que l'attrait uniquement physique. En fait, on a commencé à parler d'amour assez tard, parce que c'est Sappho qui est la première à parler d'amour. Voilà. Et puis après, c'est Euripide. Et l'amour n'était pas du tout c'était pas très important à l'époque. Quand même, c'était important. Une certaine forme d'amour était importante. Une certaine forme d'amour était importante. L'amour avec les femmes, la femme au foyer, c'était, je crois pas, le grand amour. C'était simplement c'était une façon de vivre, voilà, une compagnon. Mais enfin, il y avait quand même une façon de perpétuer. Il y a aussi, bien sûr, de perpétuer l'espèce. C'est ça le but du mariage. Mais il y avait quand même les amours de Périclès et d'Aspasie. C'était de l'amour, de la passion. Mais enfin, plus on est allé dans le temps, et plus l'amour est devenu important. Et maintenant, à mon avis, c'est important. Et tout le monde parle de ça. Tout le monde parle de ça aujourd'hui. N'est-ce pas? C'est très important. C'est très important et voilà. On est malheureux quand on n'est pas aimé. On cherche toujours. On cherche tout le temps. Et je crois que chez les jeunes, c'est encore... aujourd'hui, c'est beaucoup plus difficile de trouver un compagnon, disons. Que les amours sont très éphémères, je trouve, aujourd'hui. Oui, c'est curieux. Alors qu'on a toute la liberté, on n'a pas d'obstacle. L'amour est devenu beaucoup plus difficile qu'avant. Alors on se demande pourquoi. Mais je trouve que l'amour qui au départ dans les religions orientales était plutôt le désir sexuel et puis la garantie de la reproduction de l'espèce, de la prospérité, est devenu de plus en plus subtil et raffiné avec les Grecs. C'est les Grecs qui ont apporté à l'idée de l'amour, la séduction, le plaisir, la beauté. À mon avis, c'est passé par la Grèce. Chypre a été important dans la transmission de l'amour parce que c'est là que la déesse orientale s'est transformée en déesse grecque, en fait. Parce que je ne comprends pas une chose. D'un côté, l'amour n'avait pas une grande importance, l'amour avec une femme. Chez les Grecs, de l'autre côté, c'est eux qui ont... C'est avec eux que l'amour est devenu un raffinement. Voilà, exactement. Enfin, en fait, l'origine de la guerre de Troie, c'est bien la belle Hélène. Ça a commencé très tôt. C'est la séduction. Mais ils ont apporté à l'amour beaucoup de raffinement, à mon avis. C'est cette forme d'amour qui a été transmise à l'Occident, à la Renaissance. Et entre-temps, en Europe, qu'est-ce qu'il y a entre l'Antiquité et la Renaissance? Je ne sais pas si on connaît beaucoup d'histoires d'amour chez les Gaulois. On connaît bien Tristan et Iseult aussi quand même dans le monde celte, qui est une belle histoire d'amour. Oui. L'amour courtois était très raffiné, l'amour courtois au Moyen-Âge. On pouvait aimer une dame. On l'aimait
platoniquement. Platoniquement, voilà, oui. Et puis à mon avis, après, l'amour a donné naissance à tout ce qui s'est fait d'intéressant dans l'art, aussi bien dans la poésie, dans le roman. S'il n'y avait pas d'amour, il n'y aurait pas de roman. Et puis dans l'art aussi. L'amour donne... En fait, il y avait un poème écrit là. C'est un poème de qui? Oui, oui, justement, c'est un poème de Ronsard qui parle même d'Aphrodite, puisque l'idée d'Aphrodite, la chypriote, est arrivée jusqu'à Ronsard, en passant par les Grecs, en passant par les Romains, c'est quand même comme un miracle. Qu'est-ce qu'il a Aphrodite dans ce poème? Ah, il a fait, enfin, c'est une jolie construction de l'esprit. La nouvelle avait dû arriver jusqu'en France à l'époque, que Chypre était menacée par les Turcs qui menaçaient d'enlever Chypre. Et la nouvelle a dû arriver jusque-là. Et il supplie la déesse de demander à son amant, Arès, le dieu de la guerre, de protéger Chypre et de la protéger de l'invasion des Turcs. C'est vraiment très bien tourné. Et il n'en doute pas, il a dit, tu protégeras Tyr, tu persuaderas Mars de protéger Chypre, car tu peux bien sûr faire de lui tout ce que tu veux. C'est un beau poème, enfin, qui montre comment cette tradition classique est arrivée jusqu'en Occident et a porté ses fruits. Elle est toute puissante alors, Aphrodite. Elle est toute puissante, Aphrodite, et oui, c'est ce que c'est une déesse. Enfin, chez les Grecs, c'était plutôt une déesse agréable, enfin quelquefois elle vengeresse aussi. Mais elle descend de déesses extrêmement puissantes, des déesses orientales qui étaient puissantes parce qu'elles détenaient les clés de la vie, et de la source de la procréation et de la fécondité, pas seulement des hommes, mais aussi de toute la nature. Mais aussi, elle était puissante puisqu'elle protégeait les rois. Elle avait un grand pouvoir sur les rois. Elle était aussi presque universelle puisqu'elle était en rapport avec les étoiles, avec l'étoile du matin, l'étoile Vénus, etc. Oui, c'était une grande puissance. Ce n'était pas la seule déesse dans l'Antiquité, mais elle était bien puissante. Et quand elle est passée en Grèce, elle a été un peu moins puissante de façon cosmique, mais elle a gagné énormément en féminité, en grâce et en beauté. La beauté, c'est sûrement une qualité que lui ont donné les Grecs. Ils sont très sensibles à la beauté, à mon avis, qu'ils l'ont créée dans le monde. Voilà. Quel effet est-ce que ça vous fait de vivre dans l'île d'Aphrodite? En fait, je suis originaire de cette île. Et ma mère s'appelait Aphrodite, bien qu'elle avait extraordinaire. Bien que on l'appelait Afroula au lieu de l'appeler Aphrodite, mais ma nièce s'appelle Aphrodite. Voilà. Et c'est extraordinaire. L'amour vous inspire ou jeunesse? Εμένα μου δεν είπα ακούσει τον στον κανόνα αυτού του τραπεζιού. Πρέπει να πεις στην τετιμόνα σου εκεί ότι... Την φώναξα, αλλά δεν Λουκία. Άλλαξε το πιάτο. Άλλαξε το πιάτο, αλλάξει οι κανόνες του έργου τέχνης αλλάσουν. Που είμαστε σε ένα έργο τέχνης που με έχετε εμπνεύσει. Και πρέπει να το πω αυτό πέρα από ότι σας ευχαριστώ. Όλα αυτά ήσασταν η απόλυτη έμπνευση. Γι' αυτό δεν περίμενα ότι θα έκανε η μουσα όταν είναι εδώ. Την έμπνευση να το δω. Την κανόνες Σαφροδίνη και εσείς είναι άρες που κρατάτε ακόμη το... Και εσείς μάλιστα στο βιβλίο σας μας κάνετε και περήφανοι ότι η Αφροδίτη είναι Κύπρια. Αυτό ήθελα. Λοιπόν, να πείτε όντως ήταν Κύπρια.
εδώ έγινε η μεγάλη περιπέτεια. Η γιαγιά του Ζητελάκου γιατί δικιά μας. Εγώ πιστεύω βεβαίως δεν έχουμε να αποδείξεις. Η αρχαιολογία είναι μια επιστήμη που δεν είναι εντελώς απολύτως. Αλλά μπορούμε να μάθουμε ένα από τα αρχαία θεμελάκια, ιδίως από τα αρχαία που βρίσκονται στις ανασκαφές. Μπορούμε να σχεδιάσαμε κάποια ιστορία στην Κύπρο. Είχαμε μια θέα πολύ παλιά, στις 3.000 π.Χ. στην περιοχή της Σπάρτας. Μια θέα που την παρουσίασαν ως μια γυναικεία μορφή με χέρια σε τομές και με τα χαρακτηριστικά της πολύ έντονα και μπορούμε να αποδέσουμε ότι ήταν υποστάσια της γυναίκας ως μητέρα της γέννας του παιδιού και της ζωής εναντίον του θανάτου. Και αυτή είναι σαν ένα θαύμα της ιστορίας, πως αυτή η περιοχή της Σπάρτας δημιουργήθηκαν έργα τέχνης και τόσο γεμάτα από σημασία. Την έχω δει αυτή σήμερα το πρωί στο αρχαιολογικό μουσείο με τα χέρια τευμένα, μικρά βυζάκια αυτό, αλλά η κεφαλή ήταν πιο αιγυπτιακή, θα έλεγα η πιο... Δεν μπορούσε να είχε πειραχτεί αλλά ψηλό λαιμό θυμίζει το φαλό. Ήταν ένα συνδυασμό από τα δύο, από το αρχαιολογικό και από το ελληνικό. Οι γαλλίδες μου είπαν αυτή είναι πιο ενδιαφέρουσα από την ελληνική μορφή της Αφροδίτης, γιατί είναι ένα σεξτο η μου λένε. Είναι κάτι πολύ έξυπνο, πώς το είχαν συλλάβει, πώς το είχαν κάνει αφημμένη εικόνα. Ξέρετε, το έχουμε και στα νομίσματα του Ιούρου. Του Ιούρου του 1 και του 2 Ιούρου, έχουμε στο πίσω μέρος το γραμματάκι. Είναι έργο κάτι που με ενθουσιάζει. Το Αιγυπτιακό ήμουν σκεφτόμουν στο εξώφυλλο του βιβλίου σας εκεί πριν μια φροντάκια για Αφροδίτη ήταν έναν άλλο εξώφυλλο που είναι πάλι με τα χέρια δεδομένα. Αρρογαφρούσα τα χέρια ψηλά. Είναι η κρίση πια. Αυτή είναι η τα χέρια στους Κρήτες, στους πρόσφυγες που ήρθαν από την Κρήτη, ιδιαίτερα κάποια σύμβολα της θρησκείας τους. Σε κλείνω πρώτα για να μην συνεχίσει τα χέρια ύστερα δαχτυλών. Σκεφτάτε ποιες είναι οι δράσεις Donc, c'est toujours des mariages de raison, des mariages d'intérêt. Και στην Κύπρο, ξέρουμε ότι... Et donc, on peut être méchant parce qu'Éléonore, elle a été méchante envers la parce qu'elle aimait le roi de Chypre, mais parce que sa réputation était touchée. Κυρία Καραγιώργη εδώ, την ιστορία της Αφροδίτης, πώς προήλθαν οι διάφορες μορφές ανάλογα από τους κατακτητές, τις επιδράσεις, τις επαφές που είχαν και κάτοικους και αυτοί που ήρθαν και πήγαιναν ή πόντουσαν και είχαν λοιπόν πολλές επαφές με την Ανατολή, με την Συρία, με την Ακτή, διότι έκαναν το εμπόριο του Χαλκού και με το εμπόριο είχαν επαφές και από εκεί ήρθαν πολλά ανατολικά στοιχεία στην Αφροδίτη. Δεν είναι λεγόταν Αφροδίτη, την λένε Κυπρέοι μόνο δεν τον αιώνα μετά. Dans le Moyen-Âge, ici à Chypre. Βεβαίως δεν έχουμε επιγραφές παλιές και δεν ξέρουμε. Οι θεάτροι των 3.000 π.Χ. δεν ξέρουμε πώς είναι λέγανε. Αλλά η πρώτη κατά τον 7ο αιώνα, 6ο αιώνα, ξέρουμε ότι την έλεγα η θεά. Αυτό θεός.
ενεργανή παχεία. Διότι ήταν το γέρο, το κυριότερο, το μεγαλύτερο γέρο της Θεάς ήταν σε πάφο. Είχε άλλο στους Βολγούς, στην Κεντρική, που την έλεγαν Γολγία. Και αφιέρωναν τα γάλματα, αφιέρωναν δώρα στη Θεό, στη Θεά, στην Αφροδίτη, στην Γολγία και στην Παχεία. Και την έλεγαν και Γουάνασα. Γουάνασα είναι μια πολύ αρχαία ελληνική λέξη που σημαίνει η παντοδύναμη. Και ακόμη οι τελευταίοι βασιλιάδες της Πάφου έλεγαν ότι ήταν ιερείς της Γουάνας. Ωραία λέξη. Ανασά, όχι, είναι η πρίγκιπας, η βασιλιάς. Και για μας ως γυναίκες είναι μια θεά, γυναικεία θεά τόσο σημαντική. Είναι η απόλυτη έμπνευση για μας. Βεβαίως, στην Κύπρο πρέπει να είμαστε πολύ περήφανοι που γεννήσαμε την Αφροδίτη. Με κάμαμε. Νομίζω η θεά που ήταν εντόπια στα αρχίδια της Πάφου. Μετά άλλαξε με τις επιδράσεις της ανατολικές. Είναι πολύ ανατολικής, όπως τις θεές Αστάθης. Και μετά με την ελληνική επίδραση κέρδισε την ομορφιά, την λεπτότητα, την εξυπνάδα. Και νομίζω στην Κύπρο δημιουργήθηκε η μορφή της Αφροδίτης. Πήγαν και στην Ελλάδα που την έκαναν αλλά πρέπει να είμαστε στην Κύπρο πολύ περήφανοι για την Αφροδίτη. Είναι απρέπεται. Αλλά σηκωνίζεται με μερικά γάλματα που είναι και τόσο όμορφη, τόσο έντονα παρουσία. Γίνανε με τα τεράστια και το... διότι ήταν πιο γονιμότητα. Ήταν γονιμότητα και το πόσο δεν ήταν όμορφο καθόλου ήταν πολύ παράξενο, ήταν και μεγάλα τεράστια. Ήταν πολύ παράξενα, αλλά δείχνει après est-ce qu'on raconte parce qu'elle est restée jusqu'à quel âge ici. Η Κύπρος έδωσε αυτό το αυτή η μεγάλη πολιτιστική αξία του έλος. Πολύ ωραία σου είπατε, βεβαίως. Πολύ ωραία. Μια και είσαι στην Γαλλίδα. Είναι πολύ της Βουλιαβές, πάρα πολύ. Les Bouillabaisse είναι κόκκι, διότι βάλουν πολύ σταθμό μέσα. Και σκόλο. D'autres amants, je sais pas moi, d'autres aventures, on ne sait pas. On pourra raconter το ενδιαφέρον στην Αφροδίτη. Δηλαδή, μεγαλώνοντας εδώ στην Κύπρο, ήσασταν οι μοναδικοί για μένα τουλάχιστον που έχετε κάνει τόση έρευνα και τόσο πολύ. Δεν ξέρω γιατί στην Κύπρο δεν κάνανε έρευνα για την Αφροδίτη. Νομίζω ότι φοβόντουσαν λίγο, διότι στη χριστιανική εποχή δεν είχαν καλή φήμη. Ήταν πολύ τελειπονημένοι ως σύμβολο της ανηθικότητας, ας πούμε. Οι συγγραφείς οι χριστιανοί ήταν τόσο πολύ ναδιώτες που νομίζω εδώ την κοιτάζουν με κάποιο φόβο ακόμη. Διότι ήταν, ας το πω, ελεύθεροι. Μιλάτε για την Ιερά Μπορνία, να στο πω. Την Ιερά Μπορνία που ήταν γνωστή, c'est seulement un après φαίνεται η σεσιωτές της ήταν κάποια ελεύθερη που encore plus τα ήθη και τα λοιπά και όταν ήρθε ο χριστιανισμός οι χριστιανοί μισούσαν την Αφροδίτη. Αλλά η λατρεία της Αφροδίτης δεν μας την αποκοιτάνε. όχι, συνέχισε σε καλυστές στον 4ο αιώνα της εποχής μας, ελάτρευαν την Αφροδίτη και μερικοί ελάτρευαν την Αφροδίτη και άλλοι το χριστιανισμό ήταν πολύ
Όταν φτάσατε στην Κύπρο, είχατε κάνει σπουδές ως αρχαιολόγος. Αρχαιολόγος, ναι. Και βεβαίως ήμουν περίεργη να δω γιατί η Κύπρος είναι... Λένε ότι γεννήθηκε μια θόλητη στην Κύπρο. Ήθελα να μάθω περισσότερο. Αρχίσατε με διάφορες επισκέψεις ανασκαφές, είχατε και την εμπειρία Non, si δεν έκανα ανασκαφές, διότι ο σύλλογος μου που είναι αρχαιολόγος έκανε ανασκαφές, αλλά εγώ δίδασκα γαλλικά στα σχολεία και είχα άλλα καθήκοντα. Πάνω να διάβαζα. Περισσότερο βεβαίως από τις ανασκαφές στην Αμερική. Μου χρειάστηκαν χρόνια για να συνεχίσω την έρευνα μου για την Αφροδίτη. Γιατί μετά από μεγαλώσαν το παιδικό σας... Vos enfants, tes enfants, ήμουν 45 χρονών όταν έκανα τη διατηρήση encore à της Κύπρου. Αλλά με επιμονή να ακολουθώ και ακόμη παρακολουθώ. Εσείς που ζείτε στο νησί της Αφροδίτης δεν σας Elle a des petits amis, elle veut avoir, elle a une relation stable. Όχι, κάνουμε και ένα. Ναι, όταν με Τελικό γεγονός για την Αφροδίτη. Ναι, ειδικά όταν με καλέσαν να ανοίξω μια σημαντική έκθεση για την Ευρώπη και να δείξω κάτι το τόπιο ως μια τόπια. Tout le monde cherche à se Δεν faire ήθελα aimer. πλέον να κάνω οτιδήποτε À être πολιτικό και apprécié. κυπριακό Être των apprécié, ça veut dire ιδιωμένων, αλλά être ήθελα aimé, en fait. σαν γυναίκα να ξέρω και άλλες γυναίκες εδώ. Oui, Και mais nous είναι autres, περήφανη πρώτο για τη μελέτη που έχετε κάνει, διότι χωρίς να τα έχω διαβάσει δεν θα είχα τόση γνώση, διότι δεν μας τα διδάσκουν στα σχολεία. Ακριβώς. Και εγώ ήθελα να είναι υπερήφανη στην Κύπρο για την Αφροδίτη, διότι αν σας πω τι φοβούνται λίγο. Δηλαδή διδάσκουμε αυτή μια σούμα, μια... Ότι εντάξει είναι μια ομορφή θεά, φέρνει τουρίστες τώρα. En fait, qui ne cherche pas l'amour? Ίσως όταν λέμε τις μια της άλλης στις συζητήσεις σε μια θεά, να περιγράψουμε αν είναι όμορφη ή όχι, ή σε μια θεά Αφροδίτη, αλλά ως εκεί δεν μας έχουν μάθει όλη την ιστορία, την προσαρμογή μορφή της ανάλογα. Et elle s'exprime beaucoup plus qu'un homme le ferait, parce qu'un homme Και είναι σύμβολο a des tabous, a des réticences, ne va pas montrer της γονιμότητας, της προστασίας της une ζωής. forme d'amour. Είναι Ναι, εκείνο που μου άρεσε έτσι ιδιαίτερα δεν είναι μόνο μια εξωτερική μορφή που δείχνουν όμορφη με υπέροχες αναλογίες και αρχαιολογίες, αλλά διαβάζοντας το βιβλίο σας, συνειδητοποίησα ήταν έναν από τα 1000 άλλα προτερήματα που είχε. ποια είναι της έδωσαν την ομορφιά. Στην Ανατολή, λόγω της δικής μας θεάς, ήταν μεν όμορφη, ήταν ντυμένη με φλογερά φορέματα, είχαν πολλούς ερώτες, πολλούς βίους ερώτες. Αλλά την ομορφιά νομίζω οι Έλληνες που του έδωσαν την λεπτότητα, όπως λέει ο Αισίωδος όταν παρουσιάζει την Αφροδίτη ότι γεννήθηκε φανταστική προς τη θάλασσα, λέει και ήρθε η Αφροδίτη και μαζί της le plaisir, Qui lui donne à manger? la séduction. C'est pas la fille, parce que d'habitude on dit que c'est aussi par intérêt aussi que les chiens aiment un membre de la Και famille. αυτό νομίζω είναι Δηλαδή ένα δώρο θετικό. μιλάμε για μια συνταγή έρωτα. Θα τα μετρήσω. Η Αφροδίτη, η Ιδονή, Ομορφιά. séduction, Séduction, γοητεία. Χαρά. ήταν παντρευτισμένη επίσης. Η Αφροδίτη ήταν λίγο αυστηρή, αν δεν δεν είχαν σεβασμό προς αυτή. Τιμωρούσε. Ασφαλίστως. Είχε μεταμορφώσει διάφορους, είτε σε νηστεία, ήταν... Ακριβώς, μεγάλη ιστορία στην Πάφολο. Πολύ μεγάλη ιστορία που την έλεγαν στην Εφέκη, την έκαναν και θέατρο, έπαιξαν στην Αθήνα του Πεπιόνια, ότι η κόρη του
στην Ήρα, στο περίφημο βασιλεία της Πάφου. Ερωτεύτηκαν τον πατέρα της. Η θεία τον έβαλε να ερωτήσει τον πατέρα της, διότι είχε τα μαλλιά της, είναι πιο ωραία από τα μαλλιά της Αφροδίτης. Και διηγήθηκε και την έβαλε να αγαπήσει τον πατέρα της. Τρελά. Δεν μπορούσε να αντέξει. Je connaissais Chypre, mais j'avais connu Chypre aussi avant 74. Je n'aimais pas du tout. Et je m'étais juré que j'allais jamais revenir. J'avais jamais Moi, je suis née au Congo, ensuite je suis allée une année ici, ensuite je suis allée en France, et j'ai fait mes études, je suis allée en France, et après je suis allée en Grèce. J'ai fait la Et en fait, ma fille, elle a des photos de nous quand on était jeunes, on était étudiants, et elle nous fait ce qu'elle aurait aimé, qu'elle nous enviait. Elle nous enviait d'avoir été tombés amoureux pendant notre... quand on était étudiants. Εφορούσε μια ζώνη που της έκανε ο άντρας της, που την έκανε κομμάτια κατά μάχη της. Τέλειος άντρας είναι αυτός, εγώ πάω, όλα τα κόλπα του έρωτα. Ήταν με τη ζώνη τα κόλπα του έρωτα. Και τη δάνεισε κάπου εκεί σε άλλες, τη δάνεισε. Il n'y avait pas d'objection. Je reste en France, je vais épouser un homme. À cette époque-là, il y aurait eu des réactions. Και πράγματι έχουμε στα γαλματάκια που έχουμε τα πύληνα En fait, moi je veux dire parce que c'est une raison pour laquelle je suis pas revenue, une des raisons principales, c'est parce qu'on cherchait à me marier. Et je n'avais pas le droit de tomber amoureuse de quelqu'un. C'était très mal vu de tomber amoureux de quelqu'un. Il y avait des projets, quelqu'un de tomber amoureux. Il fallait que le mari soit choisi par la qualité de ton éroτα. Δεν υπάρχει χρόνο. C'était pas ma mère qui voulait ça, c'était l'entourage. Disons que ça Πρέπει να πάρετε τον χρόνο, να θυσιάσετε την Αφροδίτη όσο μπορείτε περισσότερο. C'était bizarre aussi. À cette époque-là, à Chypre. Η ζώνη χρησιμοποιάται και σε γάμους και διάφορα και ακόμα και σήμερα στις σύγχρονες μας παραδόσεις. Ναι, και ακόμα στις εκκλησίες έχουν μια ζώνη που βοηθά τις γυναίκες να κάνουν παιδιά. Νομίζω είναι αυτό που μας έρχεται από το παρελθόν. Μας έρχεται ίσως από το... Έχει περάσει από όλη την ιστορία και είναι ακόμα και σήμερα ημέρα. Ακόμα και η Παναγία μας έχει πάρει μερικά χαρακτηριστικά της Αφροδίτης. Σε μερικές εκκλησίες λέγεται Αφροδίτης. Η γαλακτοαναφορά, διότι υπάρχει μια πέτρα στα κούκλια, η πρώτη Αφροδίτη που δεν είναι ανθρωπόμορφη, που ακόμα προσέρχονται οι γυναίκες για να κατεβάσουν γάλανα. Δεν είναι το εικονική πέτρα που είναι στο μουσείο, είναι κάτι που βρίσκονται κάπου αλλού, που δεν έχουν σχέση καθόλου με την Αφροδίτη, αλλά η παράδοση την αξία. Έμεινε ζωντανή η Αφροδίτη στην Πάφο, ιδίως στην Πάφο. Σε καινούριες γενναίες έχω πάρα πολλές φίλες που λέγονται Αφροδίτες. Δηλαδή υπάρχει και η γιαγιά Αφροδίτη, η κυρία Αφροδίτη, ενώ πάρα πολλά περίεργο να γνωρίζεις. Και στα χωριά ακόμη, οι κοπέλες που λέγονται Αφροδίτη. Είναι τούτο που μας. Αν και δεν την τιμούμε τόσο πολύ,
Και το μόνο που κάνουμε είναι τη χρησιμοποιούμε μια εμπορικούς σκοπούς τώρα. Δηλαδή και νομίζω πρέπει να τη δώσουμε μια αξιοπρέπεια. Να τις κάνουμε μια μέρα, τις αφιερώσουμε μια μέρα ή να διδάσκεται σωστά και το επιφανειακό. Γιατί διδάσκουν την Αφροδίτη στην ελληνική. Της ελληνιστικής εποχής. Δεν έχει τίποτε να κάνει με την κυπριακή θεά που είναι πολύ πιο αρχαία και πολύ πιο κοντά στην πραγματικότητα. Στην Ελλάδα δεν την έπαιρναν τόσο στα σοβαρά. Ενώ ήταν μια ολοκληρωμένη γυναίκα, δεν ήταν μόνο για τον σωματικό έρωτα. Όχι, δεν ήταν αυτό. Ήταν πολύ πλέον. Ήταν πρώτα προστάτευαν. Ήταν και προστάτευαν τους ναύτες και τα ταξίδια στη θάλασσα. Ήταν προστάτεια της φύσης. Η ιστορία με τον Άδωνη σημαίνει ότι προστάτευε την ανάπτυξη της φύσης και όταν ο Άδωνης πεθαίνει ξεραίνει και η φύση και έχει αυτήν την παλιά θεατρικότητα όχι μόνο του ανθρωπίνου γένους αλλά ακόμη και της φύσης. Και αγαπούσαν κάπως τους αυτό δεν ταυτόχρονα και τον άλλο. Oui, non, bien sûr, mais aux yeux de la société, αγαπούσαν διάφορων ειδών άντρες, από πολέμους σε πιο άσχημους, σε πιο νεαρούς, ενώ τον επάτρεψε με τον ήθελο, δεν το ήθελε και πολύ. Τον αγαπούσε. La pression sociale était assez forte que quand vous allez avoir des enfants, comme un ado, des trucs comme ça. Είχε και τον Άδωνη, τον όμορφο Άδωνη που τον έγραψε Έτρωγε αυτό. Νομίζω ερωτήσατε για θέμα κύριε Δενή Αφροδίτη και που είναι και δάρνικους αποκλείεται. Δεν θα μαγείρευε. Tout le menu est construit autour du poisson, de la mer, γλυκίσματα, έχουμε μικρά γάλματα που δείχνουν τη δυσπόσφαιρα. Για φρούτα, πάρα πολύ φρούτα. Και ποτέ έκαναν θυσίες με ζώα. Αυτούς τους αιώνας δεν έκαναν μαντήρες που ψίες, δεν ήθελαν. Ενώ με άλλες γυναίκες έκαναν, γυναίκες τσέφας έκαναν. Αργότερα έκαναν. Αλλά από την ουσία, j'ai découvert beaucoup de choses nouvelles, des choses que j'avais ignorées, que j'avais voulu ignorer. Incense. Τα αρωματικά. Τα αίτια. Ήταν μια γυναίκα. Δεν και όταν περιγράφουν το πάνω, πώς την ετοίμαζαν Non, il n'y a pas eu de problème, il n'y a pas eu de problème. οι πυρέτριες της, On a eu un problème quand elle était adolescente, quand on allait en Égypte. Αθάνατο, μυρωδά το λάδι, πως την έδιναν με φλογερά κρέματα, με πολλά κοσμήματα, Elle n'aimait pas la façon dont les hommes, Καλοπερνούσε στην Κύπρο. les hommes en général, les hommes, quand des jeunes âgés, la regardaient, la fixaient, la dénudait des yeux. Moi aussi, je le δίνεται όμορφα, να στολίζεται και μετά πήγαινε était au Pakistan, très petite, elle avait entre 4 ans et 8 ans, on était au Pakistan. Μιλάνε για τη θεά μας. On nous voyait, on nous regardait tout le temps. Moi, j'allais la chercher, je me rappelle une fois. On était dans la voiture, on revenait de l'école. Elle me dit, mais maman, pourquoi tous les hommes nous regardent? Les châles et tout ça. Μια και δεν μου ελόφερες, τα πιάτα, η γλυκά, είναι όλα προσκύμη της Αφροδίτη και είναι από το βιβλίο σας εδώ, για το Κύπρις, αυτά και αυτά έπαιξα από την Jacqueline μας, το 2004. Victime sexuelle, quoi. Στο πιάτο μου, θα σας διαβάσω, θα μας το μεταφράσει. Τι γράφει αυτό? Εδώ γράφει, ce qui est séduisant Il faut... dans les ruines. Ah oui, c'est séduisant dans les ruines, oui. Ότι μας τραβά, ότι είναι ελπιστικό στα ερήπια, είναι ότι μπορούμε να φανταστούμε
να φανταζόμαστε άλλους κόσμους. Ελλάδα με έχει τιμωρήσει και δεν με έχει φέρει το φαγητό μου. Μα και από εδώ δεν έχει. Ούτε εσένα. Πρέπει να γυρίσει. Δεν κάνει. Είμαστε τιμωρημένες. Νομίζω μήπως στο Δούντε θα φάμε πολύ αφροδισιακό φαγητό, ναι. Τι θα γίνει μετά. Αλλά κερδίσαμε συμπόσια όλο γυναίκες. Όταν ο Πλάτωνας έγραψε το συμπόσιο για τον ερώτα, ήταν μόνο άντρες. Μόνο άντρες, εμείς είμαστε γυναίκες. Ναι, το θέμα Πόσες ώρες μιλούσανε? με τον ερώτα. Μόνο μιλούσαν, έκαναν και πράξεις. Μετά ήρθε ο Αλκιβιάδης που αγαπούσε τον Σοκράτη. Ο Σοκράτης, φιλόσοφος που ήταν, είχε μια μεγάλη συμπάθεια για τον ωραίο Αλκιβιάδη που ήταν ένας πολύ τρελός νεαρός της Αθήνας, έξυπνότατος, όμορφος. Ο Σοκράτης τον αγαπούσε πολύ και ήθελε να έχει. Είχε πραγματικά μια ερωτική σχέση μαζί του. Εδώ θα γυρίσω. Δεν ήθελε ο Σοκράτης να έχει μια ερωτική σχέση με τον Αλκιβιάδη. Ah oui, c'est vrai. Oui, il disait que à la fin du banquet, puisqu'on parle du banquet ici, Alcibiade arrive à la réunion de ces hommes qui parlaient philosophie, et quand Socrate le voit, il est fou de désir, parce que Socrate était amoureux d'Alcibiade. Et alors, il voulait vraiment avoir une relation avec lui. Mais d'une part, il était tellement séduit par la beauté d'Alcibiade, que c'était une beauté divine. Enfin, je ne peux pas expliquer le détail, mais c'est écrit dans... Je crois que c'est Xénophon qui l'a raconté. Et Alcibiade se laissait adorer et il trouvait Socrate aussi laid qu'il pouvait être, séduisant parce qu'il avait la parole tellement intelligente. Enfin, tout ça c'est des histoires du temps passé, mais il y a des histoires du temps moderne qui sont... Qui se répètent? Oui, l'amour c'est toujours l'amour. À notre époque, enfin, je crois que tout s'inspire de l'amour à notre époque, tout ce qui se fait. Est-ce qu'il y a un roman sans amour? Est-ce qu'il y a un film sans amour? C'est des films sans amour? Il doit y en avoir même, non? Oui. Mais c'est rare. S'il n'y a pas d'amour, c'est pas intéressant. Oui, bon. Moi, je sais que quand j'allais au cinéma, quand j'étais petite, je voulais qu'il y ait une histoire d'amour. Bien sûr. Il y avait que de... Oui, il y a certains films où il n'y a pas de roman, il n'y a pas d'histoire d'amour. Un film de guerre, par exemple. Il y a eu ce film sur les moines d'Algérie, là, qui vivaient dans un monastère. Il n'y a pas eu d'amour du tout. Là, je ne l'ai pas vu. C'est vrai, ça arrive à être passionnant, mais il faut vraiment il faut du génie de la part du cinéaste. Et vous, à partir de quand vous vous êtes intéressé à Afrodite? Avant que je vienne à Chypre. Parce que vous avez connu Vassos ou pas? Votre mari? Oui, quand j'ai connu Vassos, mon mari. Vous vous intéressez déjà? Je m'intéressais à la Grèce en général, tout ce qui était grec, au grec ancien. Et à la Grèce du 5e siècle, bien sûr, la Grèce. J'étais passionnée par tout ce qui était grec ancien. Je ne connaissais pas la Grèce moderne, je rêvais d'y aller. C'était impossible à notre époque, des voyages comme ça. Bien sûr, quand j'ai connu mon mari qui m'a dit qu'il était grec de Chypre et qu'il parlait grec, j'étais sous le charme. Et je me suis intéressée à Chypre.
D'abord, vous vous êtes intéressé à la Grèce, Ah oui, et ensuite... oui, ensuite à Vassos. C'est parce que je m'intéresse à la Grèce que je me suis intéressée à Vassos. Donc il y avait une raison. Il y a toujours une raison comme ça. C'est une raison assez intellectuelle. Et bien sûr, de Chypre, je ne savais pas beaucoup de choses, je ne savais pas grand-chose, même du point de vue archéologique. Mais bien sûr, je savais qu'Aphrodite régnait à Chypre, ça m'intriguait beaucoup. Mais je voulais absolument savoir pourquoi. Je voulais aller à Paphos, voir ce qu'il y avait, puis ça ne m'a pas enthousiasmé. Parce qu'il n'y a pas grand-chose à voir, ça ne nous inspire pas beaucoup. Et Aphrodite, donc, vous avez commencé à vous intéresser vraiment, comment approfondir, disons. Parce qu'on peut dire que vous êtes devenu spécialiste d'Aphrodite aujourd'hui. Aphrodite de Chypre. Bien. Je m'intéressais aux inscriptions chypriotes parce que je me disais c'est ce qui parle le plus honnêtement. Les inscriptions écrites à une certaine époque, il n'y en avait pas beaucoup. Et puis dans ces inscriptions, j'ai quand même trouvé des références à Aphrodite, qui s'appelait la déesse, que les Chypriotes appelaient simplement leur déesse, ou leur paphienne, ou leur souveraine. Alors après, je me suis intéressée aux objets qui étaient en rapport avec Aphrodite, c'est-à-dire les petites figurines qu'on trouvait dans les sanctuaires, les figurines, oui, d'après ce que j'ai vu, ne représentaient pas nécessairement pas forcément la déesse. C'est une féminine, enfin, une forme féminine, disons. Oui, c'est ou les prêtresses ou les fidèles qui voulaient placer leur image sous la protection de la déesse dans le sanctuaire. Mais elles sont souvent habillées un peu comme s'imaginait qu'elle était leur déesse. Et c'est comme ça que petit à petit je me suis intéressée. Et puis je trouvais qu'à Chypre, on ne lui rendait pas assez hommage parce que quand on en parlait, c'était quand même comme si elle ne leur appartenait pas tellement. Alors que je trouvais qu'au XXe siècle, mais à notre époque, elle n'était pas vraiment dans les préoccupations des Chypriotes qui ne l'auraient jamais cité, qui ne s'y seraient pas intéressés. Mais je pense aussi qu'à Chypre, très marqué par l'époque byzantine, on avait un peu peur de cette Aphrodite qui représentait la volupté de l'antiquité païenne. C'est aussi la liberté sexuelle que le christianisme a beaucoup réprimé. Parce que les pères de l'Église ont beaucoup parlé contre le culte d'Aphrodite. Mais à Chypre, ce qu'on sait surtout, c'est par exemple que l'évêque d'Amathonte, Aiosli Chronas, a cassé la statue d'Aphrodite parce qu'il se trouvait sur le passage de la procession qui allait au sanctuaire de la déesse. La prêtresse et les autres fidèles allaient en cortège jusqu'au sanctuaire et il a cassé l'idole. Et c'est surtout lui qu'on préférait à Chypre. On est très marqués par les deux religions coexistaient à cette époque. Oui, parce qu'on a adoré Aphrodite jusqu'au IVe siècle de notre ère. Donc pendant on était chrétiens et en même temps... Certains étaient païens, d'autres étaient chrétiens, mais apparemment le culte continuait d'exister, c'est-à-dire qu'on lui dédiait toujours des les protéger de quoi? À leur donner la fécondité, je suppose. Et en général, on a l'impression qu'elle les protégeait de tout, parce que quand ils offraient une statue, ils offraient tellement de statues, on peut imaginer que le sanctuaire de Paphos était plein de statues, à partir de l'époque archaïque, à l'époque hellénistique, à l'époque romaine. Des statues, par exemple, des grands-mères offraient des statues de leurs petits-enfants, ou des hauts fonctionnaires offraient des statues du grand prêtre, ou du grand général, ou du gouverneur.
Et les inscriptions se remettent toujours par l'expression chypriote intisi, tu crailles, en grec ancien, ce qui veut dire à la bonne fortune. C'est-à-dire à la bonne fortune. À la bonne fortune, c'est une bonne chance. Que mon vœu se réalise, qu'elle protège la personne dont j'offre la statue. C'est la grande protectrice. Maintenant, les textes des auteurs chrétiens du 1er siècle disent qu'il y avait des orgies épouvantables à Paphos, ils en parlent avec horreur. Mais est-ce vrai? Bon, c'est des orgies, je dirais pas, mais c'est une déesse sans complexe, faut dire. Donc, après, ils disent qu'il y avait des mystères et que les initiés étaient initiés à l'amour. Et qu'ils repartaient avec une mode de sel qui rappelait l'origine marine d'Aphrodite et un simulacre de pénis. Hommes et femmes, justement les hommes qui étaient initiés. Hommes et femmes. Alors les pères d'église en parlent. Parce qu'on je crois que Chypre a été très marqué par cette période chrétienne, de Chypre était l'île des Saints. Chypre, après avoir été une île très païenne, elle a été une île très chrétienne, avec beaucoup de saints, avec beaucoup de... Oui, de saints nouveaux en plus. Oui, de saints nouveaux, uniquement chypriotes. Je ne trouve pas à Chypre. Voilà, l'île aux combien, 300 saints, je crois qu'on dit. C'est-à-dire qu'il y avait une grande ferveur religieuse qui existait sans doute avant, la ferveur envers la déesse de Chypre, c'est transformé en une ferveur. Oui, c'est différent. La ferveur envers Aphrodite, c'était dans la vie, c'était très vivant. Il n'y avait pas d'interdiction. Il n'y avait pas de culpabilité, pas de sens de la culpabilité. On aimait sans être coupable. Alors, absolument. Après, tout de suite, avec le christianisme, tout ce qui était cher est devenu péché. Maintenant, quand les Chypriotes parlent d'Aphrodite, c'est uniquement pour vanter faire du commerce, pour vendre leurs produits. Il y a des aliments qui s'appellent Aphrodite, des hôtels qui s'appellent Aphrodite. Et oui. Il y a des loukoums. Il y a des loukoums qui s'appellent Aphrodite. Pour les loukoums, c'est pas mal. Oui, les loukoums, oui. C'est sensuel. C'est sensuel, oui. C'est doux. Ça fait rêver. Ça fait rêver à Aphrodite. Ils sont faits à Paphos en plus, à l'endroit où il était vénéré. Mais maintenant, il y a des... Enfin, avec le féminisme, qui a pas mal gagné, il y a beaucoup de groupes de femmes qui s'intéressent justement à ce culte de la fécondité féminine générale aux États-Unis. J'ai entendu parler en Hollande. Pour quelle raison? Parce que ça serait approprier les vertus féminines. Parce que sans les femmes, le monde n'en ferait pas. Sans les hommes non plus, remarquez. J'ai vu ce soir à la télévision, sur TV5, en Afrique du Sud, à Johannesburg, des femmes ont manifesté en mini-jupe contre le viol des femmes, parce que l'Afrique du Sud, il paraît, c'est un des pays où le taux de viol est le plus élevé au monde. Et ce mouvement a commencé à partir d'une femme qui avait été violée dans un taxi parce qu'elle portait, par le chauffeur du taxi, parce qu'elle portait une mini-jupe. Et elles veulent recouvrir la liberté de porter ce qu'elles veulent. Oui. Donc, oui, mais les femmes ont pris de la force et de l'énergie et de la dignité. C'est sûr qu'elles se défendent, elles ont raison.
Malheureusement, elles continuent à être des victimes de viol. Surtout. Alors, je pense aussi au Zaïre. Je vois que là, c'est peut-être le premier. Vous voyez des cas terribles. Oui, non, mais par tous ces soldats, ces militaires. Une guerre se solde toujours par les viols des femmes. À Chypre aussi, il y a eu tellement de viols. En 1974. Donc là c'est quoi? C'est plus de l'amour, là. Enfin, je veux dire, l'acte sexuel, c'est pas seulement l'amour. C'est bestial, c'est de l'instinct, c'est de la violence. C'est une façon pour les hommes de prouver leur supériorité physique, d'humilier les femmes aussi. Malheureusement, Chypre est aussi devenu le symbole des pays où le trafficking est assez dangereux. C'est dommage parce que Chypre, l'île d'Aphrodite, soit devenue un lieu de passage, un lieu d'exploitation des femmes, c'est bien triste. Elles sont exploitées ici même ou c'est un lieu où elles passent par ici pour aller ailleurs? Je ne dirais pas les C'est sur le chemin. C'est sur le chemin. Les étrangères qui viennent pour travailler, parce qu'elles fuient leur pays où c'est la misère, elles viennent à Chypre en espérant travailler dignement, elles sont prises dans des réseaux qui les exploitent, elles ont beaucoup de mal à s'en sortir. Mais ça, c'est pas seulement à Chypre. C'est pas seulement à Chypre, mais c'est quand même dommage qu'à Chypre, les choses se passent de cette façon-là. Une fois, il y avait la prostitution sacrée, mais en tout honneur, parce qu'il n'y avait rien, il n'y a pas de violence apparemment. Les femmes, une fois dans leur vie, devaient offrir leur virginité à Aphrodite, à la déesse. C'est-à-dire que... Et ça, c'était un rite. C'était un rite. Bon, elle devait s'exposer et les hommes choisissaient l'une ou l'autre. Mais le but de l'affaire, c'était que l'homme offrait un présent ou de l'argent quand il y a eu de l'argent, ou un présent qui revenait au sanctuaire. C'est comme ça que le sanctuaire était extrêmement riche. Répétez un peu ce que vous avez dit là. Que la prostitution sacrée, c'était un rite païen, il fallait... C'est Hérodote qui le raconte, que ça se passait à Chypre et aussi dans certains sanctuaires de Syrie. Il fallait que les filles, une fois dans leur vie, fassent l'amour avec un étranger dans le sanctuaire d'Aphrodite. Pas un prêtre, pas un prêtre, non. Et alors les filles venaient un certain jour, elles s'asseyaient autour du temple dans des lieux réservés à cet usage. Des étrangers passaient et choisissaient la fille qu'ils désiraient. La fille n'avait pas le droit de dire non. Les étrangers jetaient, elles étaient assises, jetaient sur leurs genoux un cadeau ou de l'argent, qui revenait bien sûr au sanctuaire, à Aphrodite. Et puis elles devaient faire l'amour avec l'inconnu. Après ça, elles étaient tranquilles pour toute leur vie. Elles pouvaient partir chez elles tranquilles. Elles pouvaient coucher avec n'importe qui. Voilà, après elles pouvaient faire ce qu'elles voulaient. Donc, il n'y avait pas d'idée de morale, ni d'immoralité dans cette histoire-là. Oui, il fallait qu'elle soit... qu'elle fasse l'amour avec une personne qui lui est inconnue sans qu'elle... Absolument, oui. Pour qu'elle soit libre après sexuellement. Voilà, c'est ça, oui. Il fallait offrir sa... Enfin, sa virginité ou non. Une fois par an, dit Hérodote. On ne sait pas si c'est la virginité. Une fois par an, une fois dans leur vie. Une fois dans leur vie. Pardon, pas une fois par an. Τώρα από μένα την ιστορία αγάπης σας που τι σας έχει φέρει στην Κύπρο, διότι πέρα από την έρευνα της Αφορίδης που όλοι το γνωρίζουμε, είσαστε μια Γαλλίδα. Είναι ασύβηβα σύμφωνα, voilà. Σας έχει καταστήσει ένας Ελληνοκύπριος, πολύ όμορφος, πολύ όμορφος πρέπει να το πω. Μαγιάς, άντρας με τα όλα, μπορώ να το φανταστώ και ως νεαρό, έτσι σοβαρό. Alors moi j'ai tout de suite vu Ulysse avec ses cheveux
Ελληνικά. Όταν συνάντησα τον Βάσο Κατατζήση, εμείς θα μιλήσουμε Κατατζήση, στα αποστάσεως. Και μου είπε ότι είναι Έλληνα. Εσύ το έχεις ακούσει, είσαστε φίλες. Ναι, όχι, δεν ξέρω την ιστορία. Πάντως, μια ιστορία, μια ιστορία αγάπη την έφερε εδώ. Πράγματι, ήρθα από αγάπη. Και εσένα σε έχει φέρει μια ιστορία αγάπη σε αυτό το τραπέζι, τουλάχιστον στην Κύπρο, όχι σε αυτό το τραπέζι, στην Κύπρο. Δηλαδή είσαστε, ακολουθάτε, ας το πω, ένα σύζυγο για τον ακολουθάτε, είσαστε μαζί του. Χρειάζεται μεγάλος έρωτας να αφήσετε τα πάντα πίσω. Στην καριέρα σας ιδίως, ναι. Ακόμα πιο πολύ, διότι αλλάξατε χώρα συνέχεια. Συμπαραστάτριες. Συμπαραστάτριες. Όχι επαναστάτριες, υπάρχει και μια επανάσταση. Μου λέει. Είσαι κλίμπες μου το δικό σου. Το δικό μου. Όταν συνάντησα τον νεαρό, τον νεαρό, και μου είπε ότι είναι Έλληνας. Που γνωριστήκατε πού όμως? Στη Ρώμη. Στη Ρώμη. Είχα πάει να σκέφτω τα αρχαία και αυτός είχε πάλι, αλλά ξεχωριστά. Εγώ πήγα με τις συμμαθητρίες μου, εκείνος πήγε μόνος του να δει τη Ρώμη και την Πομπέια και εγώ το ίδιο. Και συναντηθήκαμε στο τρένο, στο γυρισμό. Και αυτός, είμαστε πολλές κοπέλες, πολλές συμμαθήτριες. Και το ρωτήσαμε από πού είναι και τι είναι, μας είπε ότι είναι Έλληνας της Κύπρου. Και όταν εγώ άκουσα Έλληνας, τρελάθηκα, διότι είχα μάθει αρχαία ελληνικά και λάτρευα ότι ήταν ελληνικό. Κοίταζα βιβλία την Ελλάδα, ήθελα να έρθω στην Ακρόπολη. Όταν μας είπε ότι είναι Έλληνας, τρελάθηκα. Και μετά μας είπαν και στίχους του Ομηρόμηρη στην αρχή της ενυπεόμουσα της Οδύσσιας. Και αυτό ήταν. Ήμουν έκταμπτη. Και δεν είχαμε και κοινή γλώσσα, διότι εγώ τα αγγλικά μου ήταν λίγα, αυτός δεν μιλούσε γαλλικά. Στο τέλος χρησιμοποιούσαμε τα ελληνικά, αλλά εγώ τα έλεγα με την ερασμιακή προφορά και αυτός με την νεοελληνική προσφορά. Τι μιλούσε τα αρχαία, vous parliez en grec ancien? Και γράφαμε σε ένα κομμάτι εφημερίδα. Μιλούσατε μεταξύ σας. Αυτή το έρωτα. Και τα γράφαμε, διότι όταν τα έλεγα εγώ, τα έλεγα «Ωι ανθρωπόι». Αλχήν καλόι, καγιακατόι. Να καταλάβω. Είναι ερασμιακή προφορά. Τέλεια. Και έτσι ήταν. Βεβαίως δεν ερωτεύτηκα αμέσως, αλλά είχαμε αλληλογραφία για 2-3 χρόνια. Γιατί βεβαίως? Υπήρχε, il y a eu une attirance, non? Oui, il y avait une attirance. Ήταν μια πολύ όμορφο. Μια σοφή γυναίκα. Ήταν πολύ όμορφο. Elle n'a pas eu le coup de foudre. Και λέγεται πως ο Οδυσσέας που είχε μαλλιά σαν τον Ιάκυνθο. Λέει ο Ομήρος ότι ο Οδυσσέας είχε μαλλιά σαν τον Ιάκυνθο, σαν τον λουλούδι Ιάκυνθο, που είναι όλο σκούρο. Ναι. Και ενώ μπορεί να θέλει να πει ότι είναι σκούρα μαύρα, δεν ξέρω. Αλλά εγώ έβλεπα ότι έχει σκούρα μαλλιά σαν τον Οδυσσέα που έχει μαλλιά σαν τον Ιάκυνθο. Και αυτά τα μαλλιά τα ελληνικά. Ζούσα στα σχολικό, στις γνώσεις μου, δεν έζουσα στην... Ήμουν πολύ έτσι, intellectuel. Αλληλογραφούσατε για 3 χρόνια. En quelle langue vous écriviez? Alors, Ah oui. στα αρχαία. En grec ancien? Και έκανα 3 μέρες να γράψω. Vous arriviez à exprimer vos sentiments? Oh non, on ne parlait pas de sentiments à l'époque. Ah, oui, mais ça m'est resté, il ne parlait pas de sentiments. Intellectuel? Δηλαδή, να το καταλάβετε, για συζητήσεις τελείως... Περί φιλοσοφίας, περί...
Α, είναι το ενδεχομήνυση. Τα ελληνικά, για την Ελλάδα, για τα μνημεία, για αυτά, για την Κύπρο. Μου έστειλε βιβλία στην Κύπρο. Est-ce que c'était parce que à l'époque Αυτό τι? μήπως είναι επειδή εκείνη την εποχή, ας πούμε, πρέπει να περάσεις πρώτα από όλο αυτό για να καταλήξεις αλλού? Βεβαίως. Ναι, γιατί όταν μιλάει ένα γράμμα και να έρθει το άλλο γράμμα, μιλάμε και πέρασε αυτός χρόνος. Και αυτός ήταν στο Λονδίνο και εγώ στη Λιόν. Και δεν είχαμε SMS, δεν είχαμε τηλέφωνο. Γράμματα μόνο. Και μετά πώς έγινε η πρόταση γάμου? Όλες οι γυναίκες, οποιαδήποτε ηλικία είναι. Ήρθε στη Γαλλία, στη Γαλλία να με δει. Α, να την καταθέσει στη Γαλλία. Την ακολούθησε, δηλαδή ο άντρας έκανε το κυνήγι. Μα δεν κάνουν πλέον οι άντρες το κυνήγι. Γίναμε εμείς οι άσθενείς όλες μας. Ναι, γι' αυτό και δεν βρίσκουν κανέναν. Ναι, διότι κυνηγάει πλέον κανένας. Πρέπει να κάνουμε διδασκάλεως. Αλλά αυτός είναι στη Γαλλία και δεν ήμουν βέβαια αν ήταν για μένα, για τη φίλη μου που ερχόταν. Μετά από τόσα γράμματα ήταν. Μα εμάς είχε απαντήσει με Il t'a έγραφε και στην Γαλλία. Il écrivait aussi à l'autre fille, à votre amie? De temps en temps. C'était une très jolie fille, qui n'était pas très intellectuelle, mais très jolie. Και νομίζω ότι ερχόταν την εκείνη. Δεν ήξερα για ποια είναι. Δεν που λέμε είναι η καλύτερη γυναίκα κερδίσει. Ώστε υπήρχε και αυτό, ότι δεν τα έβαλε κάτω. Και εγώ δεν τολμούσα να σκεφτώ ότι θα έφευγα για να έρθω στην Κύπρο να ζήσω, δεν το φανταζόμουν ποτέ. Ήταν μια φιλία, une amitié intellectuelle. Mais moi j'étais amoureuse de lui, bien sûr. Vous ne vouliez pas l'avouer? Bon, je trouvais que c'était impossible. C'était une impossibilité. Comment voulez-vous que moi, du fond de ma province française, je pense à vivre avec quelqu'un de Chypre? C'était pas possible. Mais après, quand même, je suis devenue très amoureuse de lui. Hein. Ah bon? Alors finalement, c'est moi qui étais... Quand vous avez commencé à être amoureuse? J'étais amoureuse dès le début. Accepter que vous étiez amoureuse? J'étais amoureuse dès le début, mais je ne l'avouais pas, je ne voulais pas. Mais à la fin, je crois bien que c'est moi. Quand il est venu à Lyon une autre fois, je lui ai dit... Je peut-être bien lui ai dit... Qu'est-ce que je lui ai dit? Ah oui, là, c'est dit, je sais pas quoi. Il était à l'hôtel et il m'a invité à monter dans sa chambre. Moi, j'ai dit oui. Bon, c'était osé, hein? C'était osé, mais moi je pensais pas faire quoi que ce soit dans la chambre, c'est parler simplement, toujours pour parler. Alors après il m'a reproché, il m'a dit mais comment tu as accepté de venir avec le premier venu de monter dans la chambre? Bah, je lui ai dit j'avais confiance, je ne serais pas allée avec un homme, mais j'avais confiance, ça avait l'air d'un garçon bien. Ensuite il a fallu qu'on aille chez mes parents, mon Dieu, parce que moi j'étais à Lyon. Il fallait que j'aille chez mes parents, je l'ai amené chez mes parents. Mon père n'a pas voulu le recevoir. Il l'a envoyé à l'hôtel. Il vous a fait la demande de mariage à l'hôtel, là? Non, c'était pas la demande de mariage, c'est venu plus tard. C'était une amitié comme ça. Et puis quand même, on a eu des fiançailles officielles au bout de 2-3 ans, je sais plus, 2 ans. On a eu des fiançailles après. Είσαστε αναρρογιασμένοι για 2-3 χρόνια μετά? Ναι, μετά από 2 χρόνια. Είχαμε και αραβώνες, έτσι. Δηλαδή, αραβώνες στην Κύπρο ή όχι, εκεί. Δηλαδή, γνωριστήκατε ας πούμε το 3 και αραβωνιαστήκατε το 5? Ναι. Α. Vous êtes mariés au bout de 2 ans de connaissance? On s'est mariés au bout de 4 ans. Non, vous êtes fiancés. On s'est fiancés 1 an avant de se marier, oui, c'est ça. Και μετά πώς ήρθατε εκεί, πώς έκανατε αυτό που λέμε θα σε ακολουθήσω μέχρι την άκρη του κόσμου, το πιο ρομαντικό για μένα, όντως αφήσατε όλα και τον ακολουθήσατε στην άκρη, ήταν όντως στην Κύπρο? Έκλαια πάρα πολύ, σήμερα του γάμου έκλαια πάρα πολύ. Ήθελα να πάει, κάνω μια βλακεία, κάνω μια καταστροφικά, είναι η μητέρα μου, ήταν όλοι. Είναι ο φόβος μιας γυναίκας να ακολουθήσει το πάθος της ή να μην? Τον έβρισκα λίγο
léger, με του άρεσαν πάρα πολύ να κατακτήσει τις γυναίκες. Εμένα η αυθεντικιά δεν ερωτεύτηκε. Αυτό δεν μου καθόλου. Ήμουν χάλια. Είχα βγάλια έτσι, είχα κάτι βούλια. Ήμουν κάτι του περασμένου αιώνα. Πώς να αντέξω, πώς να... Δεν έβλεπα τον εαυτό μου αρκετά δυνατή γυναίκα για να τον κρατήσω. Αλλά αφού είχαμε να αγωνιαστεί, αφού τα είχα ετοιμάσει όλα, είπα πρέπει να πάω. Και ήμουν περίεργη να έρθω στην Κύπρο. Αλλά κλαίγοντας. Και μετά το ταξίδι πρέπει να πήρε... Το ταξίδι ήταν ωραίο. Ναι. Τότε δεν είχε ένα αεροπλάνο. Όχι. Δεν είχε ένα αεροπλάνο. Πήγαμε στην Μασσαλία σε ένα μικρό καράβι αγγλικό που λέγονταν Golden Isles. Golden Isles. Και είμαστε μόνο 20 επιβάτες. Και σταματήσαμε στη Μάλτα. Πόσους μήνες, οι εβδομάδες, οι μέρες, Μια εβδομάδα. Μια εβδομάδα. Εγώ δεν ήξερα τη θάλασσα. Η θάλασσα την είχα δει μόνο στην Ιταλία. Τι ήταν το πράγμα που έφερες μαζί σου από τη Γαλλία, τι Από τη Γαλλία έφερα μια φρίκα που έκανε η μητέρα μου. Μιλάτε για αγάπη, μιλάτε για άλλα πράγματα. Κάτι πιατικά, κάτι και πολλά βιβλία. Πολλά βιβλία. Είχε ένα παουλό μικρό. Υπέροχη βρήκα. Όταν ήρθα στην Κύπρο, τι ωραία. Ήρθαμε 10 Απριλίου στην Κύπρο με το πλοίο που έμεινε στη Λεμεσό. Δεν επλησιάζει το Καθή Κυπριακό, ναι παρακαλώ. Ναι, φυσικέτο, ευχαριστώ. Φτάσαμε στη Λεμεσό και μείνει το καράβι έξω από το λιμάνι, διότι δεν επλησιάζει τότε, το λιμάνι δεν ήταν αρκετά βαθύ. Και ήταν 10 Απριλίου και ήταν οι πορτοκαλιές αγγισμένες. Ναι, Και η μυρωδιά των πορτοκαλιών ήταν στο καράβι. Και είναι η πρώτη μυρωδιά που γεύτηκα από την Κύπρο. Και δεν είχαν démarrer leur vie avec très humblement, c'est-à-dire qu'ils n'avaient pas les mêmes exigences de la vie. Και αυτή η μυρωδιά με ζάλισε και ήταν αστεία. Με πιάσε η αστεία η μυρωδιά το λιμάνι της μέσα. Τέλος πάντων, ύστερα από ώρες κατεβήκαμε και πήγαμε ταξί, ήρθαμε στη Λευκοσία και ήμουν όλο μυρωδιές. Οι λιμονιές, οι μυρίζαν, μυρίζαν τα δέντρα, μυρίζαν ο ήλιος, ήμουν όλο μυρωδιές. Και ήρθαμε στην Λευκοσία, μάλιστα, αυτά ήρθανε. Το ονομάσαμε Mais il y a autre chose aussi qui a changé. Moi, je crois. Το βρω εδώ, το έχω κάπου εδώ, θα το παρουσιάσω. Ευχαριστώ, En fait, Το Tyler de non, mais il y a aussi des menstruations, même si c'est souvent sur le papier seulement, c'est-à-dire c'est des lois qui ont été votées, etc. Les hommes, tout d'un coup, les hommes ont perdu leur suprématie, disons. Et là, ils sont plus perdus que les femmes, que les filles. Moi, je le vois pas. À travers ma fille, si vous voulez. C'est-à-dire que les hommes, ils ont peur aujourd'hui. Ils ont peur de prendre με την Ελλάδα, ότι αρχίζει être des initiatives, elle n'accepte pas que l'homme lui fasse μετά ήταν κοντάζ μαζί, ένα μαγικό φίλτρο. Κοντάζ είναι pas que le point de vue économique est pas seulement à travers ma fille, je vois ça. Και να σαγηνεύει περισσότερο φαγητό. S'attache à quelqu'un et tout d'un coup, elle s'en va.
Donc tu te dis où est l'amour là? Autrefois, bon, dans certaines sociétés, ils vivaient d'amour et d'eau fraîche, comme on dit. Το μαγείρευα η Αφροδίτη στον ύφεστο για να το κοιμήσει. Για να Εγώ δεν ήξερα τι ιστορία, πού την έβαζε. Είχα πάει στη Μαρσαλία όταν είχα πάει να γνωρίσω το Μουσείο και όλα αυτά. Εκεί είχα παραγγείλει σούφα και μου είπαν είσαι Ελληνίδα και ήρθανε voilà μου λένε σε Αδιάν. Πολύ ωραία, ήταν η πρώτη ζωντανή. Ακόμα είναι. Ναι, γιατί είπα σίγουρα πρέπει να κάνω το μενού να έχει σχέση και με το ότι υπάρχει Αφροδίτη όχι μόνο στην Κύπρο, αλλά είναι το δώρο όπως είχατε πει και στο βιβλίο σας, το δώρο και προς την Ευρώπη και όχι μόνο. Εγώ το πιστεύω ότι η Αφροδίτη είναι δώρο της Κύπρου για μέσω Ελλάδα. Η Ελλάδα τον πλούτησε και τότε. Πολιτιστικά, ενώ έχουμε και μετά είναι το δηλαδή crustacés είναι γαρίδες και όλα αυτά. Το περιγράφουμε. Et moustillon, c'est... Vous avez fait toutes vos études en France. Τη θάλασσα του Διγύρη. Ναι. Πρέπει που είναι πολύ θάλασσα. Το πρώτο κύριο γεύμα που είχαμε πάει είναι εκποστάσιο καψάρι. Εκποστάσιο σημαίνει όλα τα ψαρικά που έχουν κέλυφο. Κέλυφο με ψάρια από την θάλασσα που Διγύρη. Qu'est-ce que c'est? C'est la tisane d'amour. Και μετά είναι το επιδόρφιο με τα φρούτα του έρωτα, διότι είναι φρούτα χερωμένα του Θεά. Γιατί ήταν και η Αφροδίτη ουράνια. Ναι, ακριβώς. Το κιδόνι, το ρόδι βεβαίως και το μυρσινιά. Η μυρσιά, ναι. Βεβαίως όλα αυτά. Όλο είναι που είχε τιμωρήσει. Μια κοπέλα σου που έκανε ταξίες. Εκείνη που έκανε ταξίες. Όχι, έκανε ταξίες, όχι ταξίες. Ήταν η τιμωρία. Τιμωρήσε διότι είπε η πιο ωραία μαλλιά. Δεν ήταν έτσι. Άρα blanchi, il y a quelque chose d'autre dedans. Όχι, τιμωρήσε δεν εννοείται. Άρα δεν πιο ωραία. Εκείνο που λένε οι Αμερικάνοι I'm having a good hair day, από εκεί προήλθε. Μπορεί να είναι αυτό. Μεγάλη τιμωρία ήταν. Μεγάλη τιμωρία για μια γυναίκα, διότι είναι το μαλλί, διότι όντως η Αφροδίτη είχε πάντα μακριά μαλλιά. Σαντά μαλλιά που λένε, σαντά. Λία τελειώνω. Φεύγουν τα πιάτα. Και μένει το λευκαρίτικο. Είναι το λευκαρίτικο που είναι αυτό. Είναι και αυτό παραδοσιακό. Η Αφροδίτη όμως να πάει να καθίσει, να μας... Είναι θησαυρός όλα αυτά. Ήταν δαίμονας. Απλώς το τραπέζι θύμισε μου και λίγο το δείπνο του Λεωνάρντο δα Βίντσι. Και θα ήταν μυστικό δείπνο, αλλά μόνο με γυναίκες. Και αυτό με τα κεριά, με εκείνα σε υπέροχα κεριά και όλα αυτά. Είναι μια νίκη των γυναικών. Είναι μέσα μας. Α, εδώ είναι, ναι. Le caroube est quelque chose de... Ah, voilà. Le caroube a quelque chose à faire avec... Avec jamais vu. Avec Chypre, oui. Il paraît que c'est un arbre millénaire qui existait dans la Chypre d'avant les hommes. Avant les hommes? Avant les Chypriotes? Avant les Chypriotes, oui. Avant les hippopotames. C'est un arbre vraiment endémique, un arbre très vieux. C'est pas seulement à Chypre. Bon, il y en a partout. Non, moi, je n'avais jamais fait attention en Grèce, mais je savais que... Madame, je vous dis que le dîner, les microphones et tout ça, c'est fini. On a oublié qu'on était... Moi,
On était sur écoute tout le temps. On peut dire des bêtises maintenant. Cosa avete gli Roma proprio per a Milano? On aimait pas ça. C'est parce qu'on veut créole en même temps, on a toccato alla veine. Bon, allez. Insomma, il faut che nous débranche. Che peripetia. Segni di combo. Oh, i segni di combo. I peripetia. L'épreuve est terminée. Non, ça ne m'a donné. C'est pas les paroles qui avaient tellement d'importance, c'est le tout. Je sais pas, on a fait du bruit en tout cas. Voilà. Je sais plus ce que j'ai raconté, on sait plus rien. Je vais laisser prendre au jeu parce que quand Léa posait une question, vous répondez sur vos surveillé. On était sur écoute, hein. Oui, on était sur écoute. On était sur écoute, voilà ce que ça fait d'être sur écoute. Donc quand on va voir ce qu'on a dit, ça va être la surprise là. On ne va pas tout ce qu'on a raconté écrit en noir sur blanc. Mais comme il n'y a pas de nom, À la fin, ils m'ont demandé des informations sur ma rencontre amoureuse. Moi, j'ai dit des choses un peu intimes. Non, j'ai dit que je trouvais qu'il avait des jeux aussi magnifiques. La chose qu'on me fait. j'ai entendu, oui. Voilà. Enfin, j'ai parlé d'amour, quoi. Maïne. Bravo. Je vais mettre mes lunettes au moins. C'était vraiment très bon en plus, c'est vrai, cette soupe est extraordinaire. Il travaille au lit. Qui ne chef après, tanto zero. Tanto no, Regardez, les hommes sont habillés avec des fourrures et nous on gèle. On peut mettre nos lunettes. Άντε, θα πει μου το βγάλετε. And he spent 5 hours, so the news was